Sellel korral jätkame Assatragi keermevaraste ehk turnbucklite ehitamisega. Need on siis sellised vidinad, siin pakis on kõik turnbucklid, mis tegelikult on roolivardad, mis käivad ette. Sellel mudelil ülemisi eesmis õõtsoobasid sellisel kujul ei ole. Need on plastikust, pluss siis kotis on siin veel munakad. Ja kuna see etapp on väga väike, selle kohta me loomulikult eraldi videot ei tee, vaid ühildame selle kohe esisilla ehitusega, mis on peale nende keermevaraste ehitamist järgmine etapp. See tähendab, et siis teeme need kiirelt ära ja hakkame kokku panema juba esiosa. See tähendab, et saame hakata reaalselt põhja peale detaile kinnitama. Nende turnbucklite ehitamiseks oleks hea, kui sul on olemas supler, siis saab mõõta ilusti neid vahemaasid, mis on antud juhendis. Et need ei pruugi küll olla väga täpsed ja tavaliselt tuleb varda pikkust auto valmides natuke kohendada, sellepärast et siis me saame õiged rattakalded kätte. Aga alguseks tuleb ehitada siiski juhendi järgi, sest mingit teist paremat pidepunkti ju tegelikult ei ole. Võtame selle varraste koti lahti ja detailid siit välja. Et lisaks on siis ka siin veel roolilink, see on siuke lühem. Selle paneme kokku esimesena, sellepärast et juhendis on niimoodi kirjas. Aga et siin üldse midagi kokku saaks hakata panema, selleks on vaja meil kuskilt leida veel munakate plastikud. Vaatame, kuhu need on pandud. Et siin ongi järgmise etapi kott, kus on siis roolipostid, servoseiver ja põhja küljekaitsmed. See on meil siis kott, mille me võtame pärast keermevaraste ehitust. Ja siin on meil esiosa plastik, siin ei paista olema ka ühtegi munakat, me peame need kusagilt mujalt otsima. Kuna ma neid mujal ei näe, siis võiks justkui eeldada, et äkki nad on siin kõige suuremas kotis. Ja siin nad paistavadki, nii et ma teen selle koti lahti ja otsin siit vajalikud detailid välja. Need on siis sildadele suurte munakate jaoks ja roolilingi munakad on siuksed väiksemad. Turnbucklite puhul peab jälgima, et pooled on erinevat pidi keermestatud. See tähendab, et üks keere käib päripäeva, teine vastupäeva. See tähendab, et kui varrast keskelt kerida ühtepidi, siis muutub link lühemaks ja teistpidi pikemaks. Et kui sisuliselt me peame neid vardaid kerima ühes suunas, et nad keermesse läheksid. Ja selle varda ehitamiseks oleks vaja mingit abivahendit, millega saab varrast paigal hoida, samal ajal kui otsad siia kinni kerida. Et sõltuvalt kui palju jõudu on vaja rakendada, oleks tegelikult vaja ka munakast kinnihoidmiseks mõnda abivahendit, sellepärast et mingist hetkest näpuga keerata muutub võib-olla päris keeruliseks. Et antud juhul on see küll veel võimalik, võib-olla küll villide hinnaga hiljem, aga praegu tundub, et me need roolivarda või roolilingi munakad saame see näpuga külge keeratud. Ja plastikosade vahe siis
milles jääb varras nähtavaks, on juhendi järgi 11,5 millimeetrit. Et proovime selle vahe siia jätta. See tõenäoliselt tähendab, et kogu keere läheb munakale peitu. Ja siin tuleb veel jälgida, et avavused jäävad vastaskülgedele. Et üks jääb avatud siia poole, allapoole ja teine ülespoole. See tähendab, et mul on vaja keerata 180 kraadi niimoodi. Ja nüüd mõõdame selle vahe ära vahepeal. Momendil on meil see vahe natuke üle 13 millimeetri, et me peame saama 11,5. Ma panen selle siin supleri peal paika, 11,5. Ja siis näen juba täpselt, kui palju ma pean veel seda linki kokku keerama. Ja nüüd on see vahe põhimõtteliselt paigas ja viimase seadistamise me teeme lihtsalt siis, kui auto on juba koos ja on täpsemalt näha, kuidas asjad kokku istuvad. Seega võtame ette järgmise, mis on roolilink või roolivarras, mis ühendab siis roolilatti ja roolisüsteemi, õigemini roolisüsteemi ja silla. Siia lähevad need lühemad munakad mõlemasse otsa, pikemad on tagumistele linkidele. Lõikan puu küljest lahti. Selleks on hea kasutada siuksi traaditange põhimõtteliselt või traadilõikuri. Lõikan tagumised ka kohe maha siit. Panen nüüd kõrvale. Selle puu viskame prügikasti. Linkide puhul ma vaatan nüüd, kas nad on kõik ühepikkused. Ei ole. Ja läbimõõt on ka erinev. Et siin on ühed on väiksema läbimõõduga, on 4 millimeetrit. Need on mõeldud eesmisteks roolivarrasteks. Ja tagumine on 5 millimeetrit ja on natukene lühemad. Paneme siia tagumiste plastide juurde. Ja siis veel tuleb jälgida keermesuunda. Et on mõistlik ehitada kõik keermevardad sellisel kujul, et kui sa neid tahad lühemaks või pikemaks keerata, siis nad kõik toimivad ühtepidi. Et siin on keskosas tähistatud nende suund sisuliselt siukse koonilise servaga. Siin keskosa nagu mutrikujulises servas. See tähendab, et kõik need koonused tuleks panna autol ühele poole. Et siis on alati selge, mis pidi me peame seda varrast keerama, et ta muutuks kas lühemaks või pikemaks. Muidu võib tekkida segadus. Mul kahjuks tundub, et ei ole õige mõõduga tööriista, millega seda kinni hoida. See on 5,5 millimeetrit. Mul on siin kasutada 5 millimeetrine keermevardavõti. Suuremat kahjuks ei ole. See tähendab, et ma pean tellitava võtmega. Selline väike tellitav võti. Siis lepin ise endaga kokku, et minul jääb varda koonusosa auto paremale küljele. Munakad on erinevad. Et ühel pool on siuke väikse nurgaga detail ja teisel pool sirge. Võib eeldada, et see nurgaga detail läheb ratta poole. Nii et ma ehitan need niimoodi, et need ühel vardal siis jääb ühele poole, teisele poole koonust.
sellele ma panen ta auto paremale küljele, see tähendab, et see varras hakkab olema parempoolne. Punaks läheb see päris lihtsalt otsa. Ja teisel ma panen selle kõvera otsaga teisele poole, see tähendab, et see hakkab olema autol vasakpoolne. Ja siin ma pean siis keerama teistpidi, et see keermesse läheks, sest keere on pahupidi. Samamoodi keeran nüüd see otsa ära, nii et vint on kadunud, siis ma pärast vaatan, kas ma pean keerama natuke tagasi või veel sissepoole, et saaks lingi õige pikkuse. Ja nende munakate puhul siis nad jäävad niimoodi justkui flat üksteisega võrreldes, et nad ei ole kuidagi pööratud või natukene siiski. Selle me saame ka täpsemalt paika sättida juba siis, kui nad auto külge lähevad, et me näeme, mis see väike nurk on, mille alla nad jääma peavad. Ja selle varda pikkus peaks olema 62 mm. Ma panen selle jälle siin supleri peal paika. Mõõdan selle vahemaa ära, mis mul siin jäänud on. Mul on natuke vähem, see tähendab, et ma keeran natuke tagasi välja. On ka natuke teiselt poolt, siis on ühtlasemalt. Ütleme, et on üsna täpne, nii et praegu ma olen sellega rahul. Võtan teise varda ka ja keeran selle teise munakese otsa. Ja okei, nüüd on ta piisavalt hea, et saame siia nüüd munaka nagu metallosad ka sisse panna. Eesti keeles võib-olla neid kutsutakse sarniirideks. Ja nende sisse surumiseks põhimõtteliselt, kui on niisugune tööriist olemas, millega saab munakaid kokku surudes seda kasutada, kui seda tööriista ei ole, mul näiteks ei ole, siis ma saan selleks kasutada võib-olla tange. Vaatan, kuidas need toimivad siin. Ainuke probleem on see, et see munakas on üsna pikk, et kui ma hakkan seda ühelt poolt sisse suruma ja tangid on teisel pool ees, siis ma lihtsalt surun teisele poole tange ja ta ei tule siit läbi, nii et ma panen siia vahele sellise auguga detaili, siis ma ei suru seda kohe teiselt poolt vastu tange, ma vaatan, kas see õnnestub, ma kindel ei ole. Aga see õnnestus päris hästi. Et see metall on siin nüüd ilusti sees. Teen teisel pool samamoodi. Huvitav lõik, et ma panin, et need munakid ei ole kõik ühesugused. Jällegi asi, mida tasuks nagu võib-olla vaadata enne, kui midagi kokku surud. Siin osadel on üleval 6 auk, 2,5 mm, et hoida seda munakat kinni. Ja teisel pool on vint. See tähendab, et siia sisse keeratakse kruvi ilma mutrita ja osad on siuksed, kust pannakse lihtsalt mutter läbi. Mitte mutter läbi, aga kust pannakse polt läbi. Ja neid on 2 tükki. Ja ühe ma panin siia. Aga tegelikult on see vaja panna taha, nii et ma pean siit selle uuesti kätte saama. Nii et tasub tähele panna enne kui tegelikult midagi kokku surud, et eeldamiseks siin ruumi küll on, aga tasub alati kontrollida. Eriti kui oled selline kogenum mudelihehitaja, siis võib päris palju asju valesti minna, kui mõtled, et kõike tead enda peaga, aga tegelikult võib-olla on asju, mida peab ikkagi enne järgi kontrollima. Selle munaka siit välja surumine on tegelikult üsna tüütu töö. Aga kuidagi me selle kindlasti hakkama saame. Nii.
sain õnneks hakkama, nüüd ma panen need 2 tükki, mis on erinevad, panen lihtsalt siia kõrvale. Mul ei tekiks enam seda sama probleemi. Siis tundub, et need keermega munakad tuleb läbi suruda niimoodi, et keermega pool jääb mõlemal juhul samale poole. Nüüd enam ei olegi kindel, mis pidi miski asi peab minema. Sõltub natuke, mis pidi need varded sinna auto alla lõpuks lähevad. Aga ma panen need nii ja kui nad nii pidi lihtsalt ei lähe, siis ma keeran need teist pidi, vahetan vasaku ja parema poole ära ja ongi kogu lugu. Et midagi hullu pole. Et siis peaks olema justkui valmis. Panen need ka kõrvale ja kerin kokku ka tagumised. Tagumiste puhul tuleks kas jälgida seda koonuse poolt, et nad saaks samale poole nagu eesmistel. Ma natuke vaatan siit juhendist edasi, mis pidi need vardad lõpuks siia silda lähevad. Keere ülespoole. See tähendab, et justkui peaks minema niipidi, sellepärast et ta kinnitub rooli käänmiku külge alt poolt ja mutter läheb, või tähendab kruvi läheb sisse pealt. Ehk siis tamtada ja see läheb niipidi. See tähendab, tegelikult on meil või mul kokku pandud munakas niimoodi, et mul jäävad koonused hoopiski auto vasakule poole. Vastupidi sellele, mis mina tegin, seega ma teen tagumised ka niimoodi, et need jäävad vasakpoole. Et vahel on vaja juhendis keerata ka mõni leht ettepoole, et saaks teada, mida tegelikult varasemas etapist silmas peab pidama. See hakkab olema meil siis selle auto puhul vasakpoolne. Panen supleri peale 57,5 millimeetrit. Okei, see sai meil umbes 3 millimeetrit liiga lühike juba. Kerin ta natuke pikemaks tagasi. See on nüüd nii kõvasti kinni jäänud, et näpuga enam ei keera, nii et ma võtan endale väikse abivahendi appi. Keeran siit teiselt poolt ka. Ühelt poolt tuli vint juba välja, nii et oleks nagu võrdselt. Okei, nüüd on peaaegu natuke lühike, aga jällegi keerame selle viimase otsa nagu auto peal, siis kui kõik on juba paigas. Nii, see on meil vasakpoolne, see tähendab, et sellesse kõverasse otsa tuleb ilma vindita muna, mille ma panin enne vale otsa sisse. Ja siis teisele poole tuleb panna, ma vaatan jällegi siit edasi, kus tagaosa ehitamine on, mis pidi peab jääma vindiga pall siis. See varras kinnitub tagumise amorditorni külge ja torni ettepoole auto esiosa suunas. See tähendab, et ta keeratakse kinni läbi amorditorni tagant poolt. See tähendab, et keermega osa peab jääma vastu amorditorni ehk siis antud juhul siia minu poole. Munaks läheb sisse siit poolt, keere jääb justkui siis taha poole. Ja niiviisi me saame ta kokku suruda. Ja siin on vaja
appi võtta too abivahend. Muidu me ei saa seda läbi suruda, sellepärast et tangid hakkavad iseendale vastu töötama. Tulepsti. Ja võtame selle viimase ka ette. Turnbucklid on meil valmis. Sellega võime siis joone alla tõmmata ja läheme edasi juba siis roolisüsteemiga. Ühesõnaga hakkame panema asju auto põhja peale. Alustame esisilla ehitamist. Selleks on meil vaja esiteks põhja. See on selle mudeli põhi. Kilest välja. Uue auto põhi on jumala äge asi. Veel on ta ilus ja sile, et siin ei ole ühtegi kriipsu peal. Pärast esimest sõitu see niimoodi enam ei ole. Kahjuks, aga noh, see on asjade loomulik käik ja midagi teha ei ole, lihtsalt niimoodi on. Siis peaks kuskilt välja otsima porikaitsmed, sellepärast et see on esimene asi, mis soovitatakse külge keerata. Porikaitsmed on siin ja siin on tegelikult ka järgmise sammu detailid, milleks on roolipostid ja servoleevendid. Võtan need ka kohe siit välja, sellepärast siin on ka vajalikud kruvid. Põhjaplastik on jällegi välja lõikamata puu küljest, nagu millegipärast Asvole on kohane, et nad ei viitsi seda ise teha, jätavad selle kliendi mureks. Erinevalt näiteks Team Losi mudelitest, kus kõik on välja lõigatud, et üleliigset plastikut sulle kaasa ei panda. Ja auto esiosa on siis see. Tagant koondub ta niimoodi väiksema nurga all ees suuremaga. Ja põhjakülje kaitsmed keeritakse siia külge kinni sellisel kujul, et kruvi käib pealt poolt ja auk või kinnitusauk siin põhjas on keermestatud. See tähendab, et kruvi keeritakse lihtsalt põhja külge. Mina isiklikult paneks siia pisikese tilga keermeliimi, sest muidu võivad need kruvikesed siit välja hakata jooksma. Et juhend küll ei ütle, et ma peaks panema siia keermeliimi, aga ma siiski seda teen. Samuti ütleb juhend, et keermeliim ei ole komplektiga kaasas, kuigi mina mingisuguse sinise keermeliimilaadse vedeliku siit kitist leidsin ja ma arvan, et see siiski on keermeliim. Ja nagu ma vähemalt loodan, et see on, sellepärast, et ma kasutasin seda keermeliimina ühes varasemas etapis, kui ma ehitasin amorte, nii et parem oleks, et see siiski on keermeliim. Sest ma ei kujuta ette, mis asi ta veel olla võiks. Aga ma pean välja võtma siit pakist põhjakaitsme kruvid. Võtan nad kõik siit välja, sellepärast, et nii on lihtsalt lihtsam. Üle kruvid lükkame siit eemale, need põhjakruvikesed on need lühiksed, pisikesed. Ja ma siiski panen iga augu juurde juba ette, ma ei pane kruvi peale, ma panen iga augu peale väikse törtsu seda keermeliimi. Kui see õnnestub, võib ka mitte õnnestuda. See on mingi tõsiselt veider venimisstuff, aga noh, see täitis selle augu ilusti ära, see tähendab, et kui sinna kruvi panema hakata, siis see läheb sinna keermete peale ka. Okei, see on tõsiselt veider keermeliim, kui see ikka on keermeliim.
ma ei ole enam sellest päris kindel. Ma võtan enda tavalise keermeliimi. Lähme edasi lihtsalt nii, et ma panen selle esimese kruviga kinni. Läheb vaja 2 mm 60 kruvikeeret siis. Ja see tuleb see mingi mõistliku jõuga kinni panna, mitte liiga kõvasti, sellepärast et ilmselt kui kõvasti panna, siis ma keeran selle plastikuserva lihtsalt puruks. Siin ees on suurem plastikosa, kust kruvi peab läbi minema. Ma eeldan, et sinna peab panema pikema 3x8 mm ehk siis natuke pikem kruvi. Kui kruvi läheb metalli, siis on mõistlik alati kasutada keermeliimi. Samas kui kruvi läheb plastikusse, siis mitte kunagi keermeliimi kasutada ei tohiks, sellepärast et siis on see viimane kord, kui sa selle kruvi sinna plastikusse keerad. Sest enam seda sealt välja keerata ei saa ja mitte sellepärast, et sealt välja ei tuleks, vaid sellepärast, et uuesti sinna auku tõenäoliselt seda kruvi enam panna ei saa, sellepärast seal augul pole enam keermeid. Et keermeliim alati metalli, mitte kunagi plastikusse. Ja siis üks huvitav trikk, mida ma veel olen näinud, et kruvisi paigaldatakse superatakiga või siis rehviliimiga, mis on sisuliselt sama asi. Et kindlasti seda mitte teha. Neid kruve ei saa sealt enam mitte kunagi kätte. See tähendab, et tuleb osta, et selle auto nagu hooldamiseks tuleb tegelikult osta kogu plastik uus ja kõik kruvid uued ja odavam on terve uus auto asju osta. Et väga paha mõte on panna kruvisi paika superatakiga. Ärge seda jumala eest mitte kunagi tehke. Vähemalt siis mitte, kui te selle kruvi kunagi veel arvate, et võiks olla vaja lahti keerata. Võtame järgmise koti, kus on sees servoseiver ja roolipostid. Mida ma siin juhendis juba enne märkasin ja mis on tegelikult päris kaval lahendus, et servoleevendi reguleerimis mutrikese või võru sisse on ette nähtud kummist rõngas. See on see analoogne amortide rõngastes oleva kummirõngaga või tihendiga, mis siis tegelikult väldib seda, et see mutter hakkab justkui ennast lahti kerima. Et see on tegelikult päris hea mõte. Mina ei olegi teiste mudelite puhul varem sükest nippi kasutanud või mitte kasutanud, aga kohanud. Et selles mõttes väga tubli. Asso, üks punkt sulle vähemalt siit kirja. Ja siis paneme roolipostid paika. Need on need 2 sükest posti. Need istuvad siia oma pesasse ja tuleb altpoolt kruviga kinni keerata. Siia on mõeldud M4 kruvid. Ja need tuleks paigaldada siis keermeliimiga, mis on taaskord ilmselt väga hea mõte. Et siin nende külge panemine on natukene sükene trikiga värk, et korraga tuleb auto põhja alt kruvi keerata ja samas ka kuidagi nagu pealtpoolt seda posti kinni hoida. Selle posti jaoks on siia põhja siis freesitud sükene süvend, kuhu ta silust sisse istub. Et jälle kruvi kinni mõistliku jõuga, üle pole mõtet pingutada. Et oleks niimoodi logisema ei jää, et natukene jõudu rakendada peale, aga hulluks ei tasu minna. Sellepärast, et keermeliim võtab selle poldi siia niimoodi kinni, et kuhugi ta ilmselt minema ei lähe. Teise samamoodi. Põhja alt otsime õige augu üles.
roolipostid on nüüd paigas ja järgmisena servoleevendi post. Ja tuleb üles otsida paken, kus on servoleevendi plastik. Oleks muidugi mõistlik, et see oleks pandud kuhugi siia teiste nagu roolisüsteemi osade juurde, aga seda loomulikult tehtud ei ole, nii et tuleb vaadata siia suurde kotti, kus on pool autot sees ja siit me tõesti ka selle õige kotikese leiame. Koti peal on kirjas 4.1, nii et kui sul on kadunud roolisüsteemi osad, kui sa oled jõudnud ka samasse etappi, siis otsi kotti 4.1. Kõige suuremast kotist, kus on pool autot. Ja taaskord on siia kaasa pandud mingi hulgaliselt plastikut, mida tegelikult vaja ei lähe. Ma lõikan siit vajalikud jupid välja. Siis võtame selle rooliposti või servoleevendi posti. Siin on üleval siuke kuuskant osa, see istub siia servoleevendi või ma ei tea siis servoleevendi plastikosa sisse. Ja siis servoleevendi teine pool läheb omakorda siia sisse, kus on sarnane süvend. Selle idees on see, et ta leevendab servo jaoks lööke rattale. Ta hakkab natuke nagu läbi nagu laskma neid. Tänu sellele vedrule, mis me siia kohe paigaldame. See alla lähebki üks metallseib. See tõenäoliselt on selleks, et säästa natuke plastikut. Kui ma pean ütlema, et see seib justkui ei ole täpselt sama diameetriga nagu vedru alus, aga noh, okei. Natuke ta siiski katab seda. Ja see teine seib tuleks panna servoleevendi mutri peale enne, kui teda hakata siia külge keerama. Tegelikult on nii, et soovitatakse see servoleevendi vedru eelnevalt tangidega kokku suruda. Et siis ta tuleb muidugi vaadata, siit tangide alt minema ei hüppaks. Aga sel juhul see vedru nagu saab tunda kokku surutud asendit ja natuke võib-olla vist ta hilisem kokku surumine ja selle servoleevendi eelpinge nagu hoidmine on ühtlasem. Ja siis ma vahepeal lugensin siit manualist, et soovitatakse panna siia poolte vahele seda musta määret, nii et ma siis panen seda siia. Et see loodame, et aitab ja loodame, et see must määre ei hakka siin kohas koguma tolmu ja pinnast, mis seda hirmsasti kulutama võiks hakata. Kindlasti see määre teeb selle detaili omavahelise liikumise puhtas olekus paremaks, nii et okei, paneme ta siia. Mingi mõistliku koguse, et siit väga palju võib-olla välja ei hakkaks seda niimoodi tulema. Ja siis panen uuesti kokku, seekord juba siis korrektselt koos määrdega. Nüüd tagasi seib, vedru, siis katsun selle siia peale kinni keerata. Siit läheb vaja natukene jõudu kasutada, et saaks selle võruvinti. Kui sa ise ei jaksa, kutsu ise appi. See tuleb kerida siia otsa niimoodi, et alt jääb selle posti keere 1,5 mm madalama, eks võru tuleb 1,5 mm üle posti ääre keerata. Panen vahepeal siin laua peal asju natuke kokku, muidu tekib segadus ja segadus ei ole ilus. Ja ma arvan, et mul umbes nüüd on siin 1,5 mm, aga ma ei tea, kuidas ma seda täpselt mõõtma peaks. Mul on isegi võib-olla natuke üle 2.
tiba keeran tagasi, aga no ma arvan, et see ei ole tegelikult nagu nii kriitilise tähtsusega. Okei, põhimõtteliselt on siis niimoodi, et tuleb siia otsida välja see kurikuulus kuullaagrite kott ja siit otsida välja kõige väiksemad laagrid, mis käivad siis roolipostidele üles ja alla, kokku 4 tükki. Need laagrid on kõik siuksed, et neil on ühel pool kummitihend ja teisel pool metalltihend. See kummitihend tuleks panna alati tolmusema keskkonna poole ja metalltihend alati vähem tolmuse keskkonna poole, kui see võimalik on. See tähendab, et roolipostide puhul me paneme metalltihendi toru sisse poole ja nii, et see kummitihend jääb siis just kui välja poole vaatama. Nii, siia samuti. Igal roolipostil on 2 laagrit, üks on all, teine üleval. Võtan ette endale postid niimoodi, nagu nad juhendis on, siis on kindel, et kõik läheb õigesti. Mis siin nüüd teha tuleb? Siin on niisugused väiksed hülsid. See tuleb panna pealt poolt kraekosa üles poole siia laagrite sisse. See hüls on samuti tehtud niimoodi, et siin kraega poolel on kuuskant auk, et siit saaks kruvikeerajaga kinni hoida. Ma arvan, et see on äkki 2,5, ei, see on isegi suurem, see on 3 kuuskant läheb siia. Et niimoodi me saame seda kinni hoida ilusti, kui roolilati altpoolt kruviga kinni keerame. Ja siia tuleb ka siis panna keermeliimi. Selle võib keerata üsna kõvasti kinni, sellepärast et see hüls on natuke pikem kui see osa, mida ta läbima peab. See tähendab, et siia jääb õhukene vahe, mis takistab teda kinni kiilumast. Sisuliselt see roolisüsteem on nüüd valmis, aga ta ei ole veel kuidagi kinni. Nii et selleks, et ta siia kinni saada, tegelikult on meil valmis vaja ehitada ülejäänud esiosa. Nii et ma panen praegu selle põhja siia kõrvale. Et varsti me saame ära kasutada juba varasemates videodes kokku pandud diferentsiaalid. Alustame esimesest ehk siis esidifrist. Tundub, et peab jälle sukelduma siia suurde kotti. Lootuses leida siit esidifri koda. Ja mulle kätte pakk number 5.1 ja juhend ütleb ka, et 5.1 on täitsa õige kott, mida järgmisena avada. Siin on erinevaid detaile sees. Eelkõige on meil vaja siit diffri koda, mis on siis see sama asi. Ja tegeleme edasi selle diffri kojaga. Et need 2 laagrit, mis ma enne välja võtsin, et need ongi nüüd mõeldud see diffri koja sisse, kust läheb diffri kotta diffri pinjon ehk diffri vedav hammasratas. Ja jällegi asetan need laagrid siia pesadesse niimoodi, et kummitihendi pool jääb nähtavale. Niimoodi lihtsalt, kuna see kummitihend on tolmukindlam, siis on niimoodi vähem ohtu, et laagrisse jõuab tolmu. Ja järgmisena on mul vaja leida kusagilt üles vedav hammasratas. Mul on vaja leida kott 5.2
ja 5,3. 5,2 on seesama kott, mis mul siin tegelikult oli juba kõrvale pandud. Siin kotis omakorda on vajalikud detailid. Ehk siis siin on eesmine keskmine veovell. Antud juhul on ta universaalliigendiga. Siis vedav hammasratas ehk diffri pinjon. Siin on ühtlasi amordi ülemised kinnitused. Ja 2 M4 kruvi, et kuhu need käivad, selgub ilmselt ka üsna pea. Hetkel ma seda öelda ei oska, aga varsti saame teada. Ja siin on nagu üsna lihtne. See pinjon tuleb lihtsalt sisestada siia kuullaagritesse. Siis hakkab ta vedama siin diffrit. Ja kohe peaks panema siia külge ka selle keskmise kardaani. Selle jaoks on mul vaja kusagilt otsida üks M4 kruvi, mida millegipärast siin pakis ei olnud. See on ainuke võimalus, et kas ta on kuskil mujal pakis või on ta unustatud mul kaasa panna siia. Ma vaatan, äkki on siin mingisugune kruvide pakk, kus ma selle vajaliku kruvikese leian. Siin on tegelikult 2 kruvide pakki, aga siin ma näen, et teda ei ole. Ma panen selle tagasi. Ja rohkem kruve siin selles kotis ei ole, nii et loodetavasti on see kruvike siin. Kuna siin on tõenäoliselt ka kõik teised kruvid, mis on vaja selle esiosa ehitamiseks, siis ma panen nad kõik siia paberi peale. Ja tõenäoliselt on see vajalik kruvi seesama. Ja üldiselt on nendega niimoodi, et need kruvid kipuvad tulema lahti. Kui nad ei ole korralikult kinni liimitud, siis ma kasutan selle keskkardaani kinnituskruvi jaoks punast keermeliimi, mis on siis tugevam. Ja seda ei tasu panna ka liiga palju, sellepärast et see liimib kruvi päris kõvasti kinni. Ja kui on vaja näiteks kuullaagreid vahetada, siis on vaja ta lahti võtta. Ja kui seda kruvi enam lahti ei saa, siis on nagu päris paha lugu. Jälle üle mõistuse pole mõtet nagu kinni keerata, sellepärast et läbi metalli seda kruvi ei keera. Lihtsalt kindlalt kinni ja liim teeb juba ülejäänud töö ära. Nüüd on see osa koos ja saab ette võtta juba diffri. Esidiffer oli mul numbriga 1. Panin siia kõik need distantseibid ka. Siia soovitatakse panna 2 0,2 mm distantseibi. Ma ei tea, kas need seibid on erineva paksusega või on need kõik ühe paksused. Tundub, et on erinevad. Siin on osa on paksemad, ilmselt 0,1 mm ja osa on õhemad. Need 2 on õhemad, need on võib-olla 0,1. Ma mõõdan ära, et ma täpselt teada saaks 0,2, siis ma võtan neid järelikult 5 tükki ja 5 tükki peavad olema 1 millimeeter. Noh, nibin-nabin tegelikult on natuke rohkem. Aga äkki siin on mõni paksem. Ükshaaval neid mõõta on üsna mõttetu, kuna supleri peal on vahemad 1 millimeetriste nagu sammudena. Et ma võin küll oletada, mis see siin vahepeal on, mida ta mulle praegu näitab, aga päris täpselt ma ei saa mitte kunagi seda teadma. Okei. Panen siia 2 0,2 ja siis läheb see differ siia diffrikoja sisse. Pärast ta päris hästi taas ei minna.
ei peab justkui takistama. Et see differ istub siia iseenesest nagu sisse, aga need seibid, mis on ette nähtud panna, need lihtsalt reaalselt ei mahu siia ära. Ma korra proovin panna ilma seibideta. See on huvitav, et see differ tegelikult ei loksu siin sees. Nende seibide jaoks justkui reaalselt ei ole lihtsalt ruumi. Aga ma panen ühe, ma vaatan, kuidas ta selle ühega jääb ja kas see üks siia mahub eraldi ära. No üks läks kuidagi nagu väga tuugalt. Et ma jätan siia selle ühe, sellepärast et jõuga ma ei taha sinna midagi nagu suruma hakata ja absoluutselt loksu siin hammakate vahel ei ole, nii et ma eeldan, et kõik on nagu selles mõttes hästi. Nüüd järgmine samm on see, et peab võtta 2 kruvi. Need peaks olema, üks on see ja teine peaks olema siin samasugune. See peaks olema see ja siis see. Nende 2 suuremaga keerame siit üleval selle diffrikoja nagu esmaselt lihtsalt kokku. Siin võib jälle välja otsida selle elektrikruvi keeraja, et natukene enda tööd lihtsamaks teha. Mida ma ka teen. Ja siis on vaja siia otsa leida 2,5 mm ots. Siis saab selle teise kruvi vähe kiiremini siia sisse keerata. Jälle päris lõpuni ei tasu keerata. Võib juhtuda, et see elektrikruvikas keerab lihtsalt keermed maha. Ja see esidiffer on justkui peaaegu koos, ma panen siia külge ka mikse plastikutüki, mis hakkab kinni hoidma eesmist stabikavarrast. Okay. Selle poldi jaoks on vaja 1,5 mm 60 kruvikat. Ja siia hiljem siis läheb veel tegelikult 2 väikest polti, mis hoiavad seda siin kinni, pluss siis 2 pisikest seadekruvi. Nendeni me vist jõuame, tundub, et natuke hiljem, sellepärast et selles etapis ma ei näe, et neid oleks siia kaasa pandud sellesse kruvide kotikesse. Et siia diffri hammakate vahel on panna vaja seda musta määret. See on näidatud juhendis juba selles staadiumis, kuid ma hetkel veel ei pane. Ma panen selle musta määrduse enne, kui ma panen diffri põhja külge. Sellepärast lihtsalt, et see hammakas on siit põhjalt natuke väljas, kui ma seda diffrit siin käes hoian või kuhugi peale panen, siis määrin oma käed ära. Tegelikult enne, kui selle diffri koja saab põhja külge panna, on siia külge vaja ehitada kogu esisild. See tähendab, et hakkame sellega lihtsalt pihta. Järgmise sammuna on vaja siit kotist üles otsida, ma võtan siit välja juba ka alumised õõtsoovad, sest praegu vajalikud tükid on siin põhjas lihtsalt, siis mul on neid kergem välja võtta. Alumised õõtsoovad, siis tegelikult siin on ka ülemised õõtsoovad, siis on siin niisugused distantseibid, millega reguleeritakse silda, kerepost ja esipamper, eesmina morditorn. Siis siin on kogu selle koti tühjaks. Siin on veel mõned kruvid, siin on nii-öelda top plate, see on antud juhul grafiidist. Siis on, see peaks olema ülemiste õõtsoobade kinnitus ja alumiste õõtsoobade kinnitused. Ja kõigepealt on meil vaja
tagumist, alumiste õõtsoobade kinnitust, see peaks olema see detail. Ja siia sisse on vaja panna need plastikud sisud, mis on siin kotis. Okei, siin kotis neid siiski ei ole või on. Tundub, et mis selle koti number on. Selle kotil numbrit ei ole. Siin on lihtsalt 2 sorti. Ühed on kandilised. Need lähevad siis siia näiteks. Ja siis on niisugused ovaalse kujuga, mis peaks minema nendesse aukudesse. Ma lõikan siit jälle välja sellised, mida soovitatakse juhendis, ehk siis kit-setupi puhul. Need on lihtsalt niisugused tavalised, kus ava on sisu keskel. Ma ei tea täpselt, mis nurgad või kalded see mulle annab, aga ma kasutan neid. Ja siis sisestan nad siit poolt. Kas ma olen siin midagi maha maganud või? Juhendis on justkui midagi vahele jäänud. Et siin näidatakse tagumise eesmise õõtsakinnituse sisu paigaldamine, aga mitte eesmise oma. See tähendab, et järgmine etapp juhendis on juba selline, kus eesmine sisu on silla külge pandud. Et üks etapp justkui juhendis on nagu kuskil ära kadunud. See on muidugi hea teada, sest tegelikult ma ei tea, mis sisud ma peaks siis panema selle eesmise sisse. Ma panen need samad, mille lauk on keskel. See on tagumine, et ma panen selle tagumise siia külge ja see välja freesitud nagu süvend siis jääb alla poole. Selle eesmärk on selline, et see põhi nagu läheb siia ümber justkui. Peaks leidma siia kruvid 4x14. Tundub nagu võiks olla need. Nüüd on jälle siuke veider olukord, et ma tegelikult ei tea, millega tuleks kinnitada see eesmine pool, pärast et seda ei ole näidatud. Mingi loogika ütleb, et ees võiks olla äkki samad kruvid näiteks. Paremat nagu teadmist ei ole, siis ma panen samad kruvid. Ja no nii ongi. Kui valesti läheb, siis as on süüdi. Kasutan jälle seda elektrikruvikat, siis käib nagu kiiremini natukene. Aga enne kui ma nüüd saan selle esimese panna, ma pean siia õõtsoovad ka tegelikult vahele panema. Seepärast, et kuidagi hiljem neid siia lisada on nagu natuke võimatu. Need õõtsoovad lähevad siis inetumad pooled panna alla, aga enne kui me need siia külge paneme täiendavad plastikutükid ja nende jaoks on ette nähtud kruvid 3x8, siis siukene pisikene. Kui sa ei ole päris kindel, mis kruvi see läheb, siis on kasulik ära mõõta, et antud kruvi puhul mõõdetakse terve kruvi pikkus. Ja ma keeran need see külge jällegi elektrikruvikaga, sellepärast et siia läheb neid 5 tükki. Ja siis ma saan jälle natuke aega kokku hoida. Tegelikult siia läheb isegi 2 erinevat kruvi. Okei, siin on 3 auku on nagu süvendis ja 2 tükki on ümarpeaga. Aga tundub, et siia ülejäänud 2 siis käivad need. Kuna siin nendes 2 äärmises augus ei ole plastikuses seda süvendit, et tegelikult siia ei saa panna peitpeakruvi. Tegelikult siia läheb 1 kruvi veel, ehk siis truubikruvi läheb siia auku.
see keeratakse altpoolt ja on mõõduga, mida siin ei ole mainitud millegipärast jälle. On ainult ASSA tootenumber. Ma vaatan siit välja võimalikud variandid. See on M4 kruvi kindlasti. Vaatan, mis kruvid siin järgi on jäänud. Kui nad on kõik ühepikkused, siis on lihtne. Siis ma lihtsalt võtan ühe neist. Tundub, et nad on ühepikkused. See tähendab, ma lihtsalt võtan ühe neist. Keeratakse siit siis... okei. Mitte ükski neist ei ole õige. Tegelikult on ümarpea, selline kruvi ja seda saab aru sellepärast, et see ümarpea hakkab käima vastu põhja, mis takistab õõtsuva liikumist. Ja sellel kruvil on ka pealpool kuuskant ava siis, millest saab seda kruvi hiljem keerata ka pealt poolt. Et ma keeran selle ümarpeaga kruvi siia, mida on siin laua peal 2 tükki. Keeran ta sisse altpoolt, nii et ümarpea jääb siis õõtsale põhja poole, eks alla poole. Siin on ka näidatud, kui palju see kruvi ots peab plastikust välja tulema, on 4 millimeetrit. Teoorias peaks saama seda mõõta teise kruviga, et see kruvi on 4 millimeetrit paks, et praegu ma olen siit läbi umbes 2 millimeetrit. Ma edasi keeran seda käsikruvikaga. Mis vaatan, et oleks läbi umbes sama palju, kui on kruvikeerme osa läbi mõõta. Tundub, et tegelikult tuleb see kruvi üsna põhja välja keerata. Okei, umbes nii. Enam-vähem on, mul on siin umbes 3,8, 3,9, nii et keeran sutsu veel. Siis peaks olema hea ja võtame teise õõtsuova. Okei, nüüd on natukene see moment, kui pead ütlema, et vaata F, sellepärast, et neid kruve ma siin ei näe. Tõenäoliselt on pandud siia pakki eraldi mingil whatever põhjusel. Tõenäoliselt on nad lihtsalt algul tootmisplaanis kuidagi jäänud õigesse kohta pakkimata ja on siis hiljem juurde lisatud. Et see on vähemalt minu niisugune tunne praegu. Vähemasti selle kruvi pikkus on õige, nii et ma panen ta siia, kui kuskilt pärast hiljem puudu jääb, siis tuleb lihtsalt võtta kusagilt mujalt need kruvid. Õnneks kruve mul on, nii et sellega ei tohiks probleeme tekkida, kui mõni kruvi siit puudu on. Need alumised õõtsad on meil ette valmistatud selleks, et nad võiksid siia paigaldatud saada. Õõtsavõllid on need pikemad vardad siin. Tundub, et see on vasakpoolne. Ja see on parempoolne. Seda saab vaadata näiteks amortide kinnitamise järgi. Amordid kinnituvad õõtsa esiosasse. Siis on siia ette vaja panna need seibid. Ja seejärel võib juba panna ette eesmise õõtsa kinnituse ja sellega siia kinni kruvida. Alumine osa on nüüd põhimõtteliselt nii palju tehtud, et võib vaadata, mis hakkab edasi saama. Juhend ütleb, et tuleks nüüd kokku panna stabikavarras. Et see on üks asi, mida mul siin laua peal veel ei ole, nii et kusagilt ta tuleb üles otsida. Et on vaja nii stabikavarrast ennast kui stabikavarda linke. Selle etapi kottides ma ei näe seda kumbagi mitte kuskil. Kotis
okei, ta on koos taguosa stabika vardega, mistõttu ma ei tundnud teda kohe ära. Ma nüüd eraldan natuke ära need kruvid, mis ma enne välja võtsin. Ja need, mis ma nüüd siin stabika jaoks võtan. Et ei tekiks nendel omavahel siin mingisugust segadust. On siuksed keermevardad, seadekruvid, siin sees on kuuskant auk, mille abil saab keerata selle lati siia munaka sisse. Keerame ta nii kaugele, kui ta põhimõtteliselt läheb. Siis võtame kruvika välja ja saab keerata siia teise poole ka külge. Siis tekib siukene kahepoolne munakas. Ja munakate omavaheline kaugus on manualis näidatud, et on 1,5 mm ja nad jäävad üksteise suhtes väikse nurga alla. Kui ta hiljem õõtsa sisse kinnitada, siis varras jääb siia ette. Et see nurk jääks korrektne, et nad saavad omavahel ilusti nagu kokku õige nurga all. Stabikavarda otsad on nüüd kokku pandud, võib sisse pressida otsad siia, kuhu tegelikult see varras kinnitub. Jälle tangidega teeme krõps kinni. Ühte otsa läheb siuke suurem alumiiniumist, munakas ja teise otsa väiksem, tundub, et on terasest. Ma tegelikult panen nad kohe paika. Stabika varras kinnitatakse siukse pisikese kihvtiga ja hiljem kinnitamiseks tuleb tõenäoliselt kasutada väikest seadekruvi, mis keeratakse siit õõtsas olevast august sisse ja siis see fikseerib kihvti sinna avausse ära. Siit võib vahepeal käega tõmmata, ma tunnen, et on kinni, et see välja ei tule siit enam, et sügavamale ei keeragi. Nüüd on vaja panna selle varda keskosasse siukene stopperseib. Siin on üks lühem seadekruvi. Siia kindlasti ei panna tiltkeermeliimi, kuna see kruvik läheb metalli. See hoiab seda keermevarrast nagu tsentris, et ta ei hakkaks siin logisema edasi-tagasi. Panen ta siia tsentrisse, keeran pealt kinni ja nüüd ta põhimõtteliselt ei saa siin enam ringi liikuda. Siis käivad need väiksemad seadekruvid, millega ma kinnitan siis selle varda siia külge, munakate külge. Panen siia ka natuke keermeliimi, et oleks asi nagu kindlam. Juhend soovitab jätta see taha 2 mm varrast nähtavale. Okei, ma panen niimoodi, et jääb 2 mm üle. Need lingid küll ei jää päris sirgelt, aga okei, kui nii on, siis on. Teine pool samamoodi. Keermeliimi meil hetkel rohkem vaja ei lähe, nii et ma panen selle eemal ära. Ja paneme siit eest selle varda lukustuse asjandusega kinni. Keeran siia 2 peaga kruvi, mis üle on jäänud veel sellest kotist. Ja siis siia alla veel käivad seadekruvid, mis fikseerivad selle stabika varda siia täpsemalt ära, nii et ta ei kõiguks ka sisse välja poole või ette ja taha pesas.
päris jõuga seda see kinni ei keera, et mingisugune väike niisugune liikumisvabadus talle võiks jääda, aga minimaalne. See tähendab, et need kruvid ei lukusta seda ära siia, nad väldivad suuremat loksumist. See osa on nüüd justkui tehtud. Järgmisena tuleb ette võtta pealmine plaat ehk top plate, mis hakkab käima siia. Eelnevalt tuleks siia kinnitada eesmine kere tugevdus, mille ma leian siit kotist. See on üsna lihtne, siia käib külje peale üks mutter. Et siin siis tuleb jälgida, et lukustusrõngas, nailonrõngas jääb allapoole. Põhimõtteliselt on paigas, aga natuke tuleb sügavamale lükata siia ja korras. Ja siis tuleb võtta siit üks M4 bolt ja keerata siia sisse. See nailon lukustusrõngas siis lukustab ta siia kinni ära, et ei saaks siis hakata ennast välja kerima. Ja lisaks tuleb siia topplate'i külge panna ülemiste õõtsade hoidik. Ma pöörandasin lihtsalt ringi sellisel kujul. Siia tuleb panna niisugune kandilisema kujuga sisu, millel on auk juhendi järgi keskel. Ma siis praegu kasutan seda nii-öelda kit setupi ja panen ta täpselt nii kokku, nagu siin kirjas on. Nüüd me võime ta siia auto külge või silla külge kinni panna. Et siin on 2 auku veel. Et see on kere kinnitusposti jaoks mõeldud, aga kuna minul on siin praegu tragi ja ilmselt pagil on samasugune, siis tragi puhul siia seda kereposti ei panda ja kerepostid lähevad morditorni külge. Sellepärast ma ei muretse ja keeran selle pealmise plaadi siia tifri koja külge kinni. Järgmisena tuleb ette võtta morditorn. Morditorn hakkab siis käima selle tifrikoja küljes niimoodi. Ja siia morditorni külge on vaja panna mordid, siis on vaja panna kere kinnituspostid ja on vaja ka panna jällegi need ülemiste õõtsoobade kinnitussisud. Ma panen need siia kõigepealt ära kõige esimese asjana. Jällegi läheb see nii-öelda nullvariant, kus avakinnitusauk on keskel. Ja mordi eesmine külg on see, kus on välja freesitud materjali. See tähendab, et sisud lähevad siia tagantpoolt. Ja lisaks tuleb siia külge panna, antud juhul see ettepoole, panen siia keskele, kõigi keskmisse auku. Mordi kinnitus, ma ei tea, pukid või. Need lähevad siia nende pikkade kruvidega, mis peaks olema siis keerme osa 24 mm. Jah, täpselt nii ongi. Teine ka. Ja siia nüüd on soovitatud lisada keermeliimi. Ma vaatan, kus kohas on keere. Keere on siin ees osas, kaugele teada jääb umbes natuke siit otsast alla poole, nii et ma tervet seda bolti keermeliimiga kokku ei määri, vaid panen ainult selle koha peale, kus jääb keerme osa sellele detailile. Ja nii, momendil viimane asi, mis siia külge läheb, on siis kerepost.
siin on tragi spetsiifilised kerepostid. Tundub, et nii eesmised kui tagumised. Antud juhul eesmised on need natuke lühemad. Tagumised jätame hilisemaks. Ja kerepostid käivad torni külge tagant poolt. Ja nendel on väidetavalt vaja pikemaid kruve, mis on siin lisatud kotikeses, kus oli 4 kruvi kokku. Need on sellised pikemad kruvid, nii et nende jaoks ma võtan elektrikruvika. Amorditorn on põhimõtteliselt nii palju koos, et nüüd on ta võimalik panna difrikoja külge kinni. Aga enne kui me seda teha saame, tuleb tegelikult valmis ehitada need ülemised õõtsoovad. Et neil on ka vaja eraldi külge panna siuksed plaadid. Jäigastusplaadid sisuliselt. Siin on kaasas plastikust, aga neid on võimalik osta ka grafiidist, et siis grafiit muudab selle õõtsoova jäigemaks. Et jäikus ilmtingimata ei ole hea asi. Et vahel ta on isegi halb. Kui on väga, hea on ta siis, kui on väga hea pidamisega rajapinnas. Aga kui ei ole, siis pigem on parem sõita siukse vedelama õõtsaga. Läheb ka 5 kruvi, 1, 2, 3, 4, 5. Keeran need kiiresti siia õõtsa sisse. Okei, need on koos. Võtan uuesti selle silla ette siia endale. Võllid läbi. Siia läheb vaja nüüd selliseid C-tähekujulisi teibikesi, millega nad erineva mõõduga on 1,1 mm paksud, 1 mm paksud, siis on 0,9. Et siia läheb vaja 2 tükki, 1 mm, 1,1. Nii et on vaja seda ja siis seda siit. 1,1 ja need on mõlemad soovitatud panna õõtsa ettepoole. Et sellest, kuhu neid panna, siis saab natuke selle õõtsa asendit muuta. Et see omakorda muudab natukene justkui. Need on paigaldatud, nüüd ma saan panna see auto külge lõpuks selle amorditorni ja taga siia kinni keerata. Siia lähevad need viimased M4x12 kruvid. Jällegi natuke keeran nad siia külge ja siis lasen juba elektrikruvikaga lõpuni. Jälle kruvid siukse mõistlike jõuga kinni, et mitte üle pingutada, aga et asjad oleks korralikult siis kinni, et siin on väga arusaadav koht, kus see kruvi enam edasi minna ei taha, et siis jõhra jõuga sealt edasi pressida ei ole väga mõtet. Okei, nüüd edasi teha käänmikud ja panna sinna käänmikute sisse ka veovõllid. See väike juulaks on tõesti jäänud panemata kuhugi siia ette. Aga selle me saame õnneks veel panna, et sellest ei ole nagu väga probleemi. See oleks probleem olnud siis, kui see sild oleks juba auto külge keeratud. Praegu on ta veel võimalik panna ja see käib selle koha peale, selle väikse kruviga.
ja eesmärk on siis ilmselt tihendada ära see difri korpus või difri koda. Kuna selle konstruktsioon on selline, nagu ta parasjagu on, siis muidu jääks siia niisugune tolmu ligipääs. Lähme edasi. Võtan välja siit veovellid, seesmised veovellid. Isegi võib nad kohe kokku panna, sellepärast et siis on nad ette valmistatud selleks, mis neid ees ootama hakkab. Seda risti hakkab siin koos hoidma lihtsalt kuullaager. Vahel käib siia trumli sisse ka üks väike seadekruvi. Seda siis juhul, kui kuullaager midagi kinni ei hoia. Määrime selle trumli ilusti ära ja läheb siia risti. Liigendisse võib veel seda määret panna päris ohtralt. Panen siia paika ka kuullaagri. Jällegi sinine osa jääb väljapoole, tolmu poole, see sisemine osa jääb käänmiku sisse. Seega ei ole tal seal ohtu väga tolmuseks saada. Ja teen teise samamoodi. Nii on korra, siin ma pean üles otsima kusagilt plastikukotist käänmikud. Ja nagu ikka tundub, et kui midagi on vaja leida, siis tuleb vaadata sinna suurde kotti, kus on pool autot ja tõenäoliselt sealt sellega leiab. Jälle tuleb välja lõigata detailid. Siis on munaka, selle suure muna justkui vastuseibid. Ei teagi, kuidas neid eesti keeles niimoodi ilusti nimetada. Inglise keeles on tegemist pillow ball cupiga. Justkui siis munaka kopsik. Siin on nüüd oluline jälgida, kumb on vasak ja kumb parem. Siin on täht peal, L-täht, see tähendab, see on left ehk siis vasak ja siin on R ehk siis parem, right. Ja ega siin mingit erilist trikki ei ole. Surun selle veovelli siit koos selle laagriga sisse, just sirgelt meie parem pool ja teine on vasak. Ma siis asetan nad ka justkui niimoodi õiget pidi, parem ja vasak, ja ehitan neid selles järjekorras edasi. Järgmine detailide kott on rattarummude kott. Siia otsa siis lõpuks istub tegelikult ratas. Okei, üks kuulaager on siia ka veel vaja panna ja paistab, et siia läheb see flantsiga laager, mida ma tahtsin alguses panna kesktifrile. Tegelikult käib ta siia käändikusse hoopis. See on kuidagi päris äge. See näeb siuke äge välja, see flantsiga laager siin. See on, ma ei tea, kas tast midagi reaalselt on kasu või mitte, aga see on hea, kui asjad näevad nagu ägedad välja. See tift, millega siis ruum kinnitatakse, see tift omakorda tuleb kinnitada siukse seadekruviga. Siia peaks panema ka törtsu keermeliimi. Siin ei tasu ka hulluks minna, sellepärast et aegalt on vaja neid rumme ära võtta, et laagreid vahetada, siis ei taha, et oleks nagu keermeliimiga nii üle ujutatud, et seda pisikest kruvikest ei ole siit võimalik enam lahti keerata. Küll lisaturvana on veel siin antud siuksed võrud, mis on mõeldud panna siia. Okei, ma võtan korraks selle ära, sellepärast selle vedruseibi asetamine tuleb tõenäoliselt teha siit käändiku poolt. Fikseerib ära selle tifti siia. Võimalik, et see on lihtsalt siukene lisaturvaelement, sellepärast et pagil näiteks käib see tift läbi selle heksi osa. See tähendab, et
See tähendab, et kui ratas on autol küljes, siis mitte mingil juhul ei saa see tiht siit välja joosta, aga juhul, kui antud kruvi lahti jookseb. aga sellel autol see tiht kaetud ei ole rattaga, see tähendab, et kui mutter jookseb siit seest lahti, siis kaob see tiht ära ja kaob autol vedu ära. Või noh, mitte ainult vedu ei kao ära, aga terve ratas kaob ära koos selle rummuga. Et üldiselt küll nende mutrite või noh, kruvide kadumisega probleeme ei ole. Vähemalt minul ei ole olnud, nii et aga okei. Väike lisaturvalisus kulub võib-olla siis tõesti alati marjaks ära. Nüüd on siuksed rooli otsad siin justkui. Et võiks kinni keerata need. See on ette nähtud 3x10 kruvikesed. Ma korraks mõõdan ära, kas need, mis enne üle jäid, need on lühemad, need on 3x8, neid ei kasuta, neid ei ole see mõeldud, järelikult on meil vaja leida mingisugused õiged kruvid siia. Ma panen need kinni siia. Soovitatakse see külge panna ka selle roolilati munakas, aga kuna see roolilati munakas on meil juba tegelikult selle sama roolilati küljes, siis on natuke raske seda siia eraldi kinni panna. See võimatu ei ole muidugi, siis tuleb lihtsalt koos selle vardaga panna. Mulle tundub, et ma seda ka teen. Siia läheb siuke ümarpea kruvi. Törts keermeliimi. Roolivardad on siin küljes nüüd ja tuleb need vedrustuse munakad siia paika ajada. Ta on antud juhul tehtud mõlemad terasest. Tuleb panna siia munaka põhja, siit väljastpoolt sisse poole. Seejärel peale need nii-öelda kopsikud ja siis keerata siukene sinine alumiiniumist kork siia otsa. Ja selle jaoks on eraldi kaasas kitis siuke suurem 60 veti, peaks olema 6 mm. Ja siin tasub natuke olla nagu ettevaatlik, et kuna see käänmik on seest eelkeermestatud, et see detail nagu ilusti see keermesse hakkaks käima, sest vastasel juhul on lihtsalt väga lihtne siia uus justkui keere keerata, mis lõhub selle olemasoleva keerme ära ja see ei ole võib-olla ideaalne olukord. Tuleb jälgida, et ta läheks siia ilusti otse igatepidi, et ei rikuks seda olemasolevat keeret. See on paras siukene jälle trikitamine ja nipitamine. Ta siin tahabki natukene hakata kuidagi viltu jooksma. Et siin võta aega ja proovi saada nagu võimalikult hästi. Okei. See tundub, et läks paika. Tuleb ta siia peale niimoodi keerata, et munaks jääb vabalt liikuma, et ei pooks ega ei oleks takistatud, aga et oleks võimalikult väike loks. Põhimõtteliselt, kus ta loks üldse ei ole, on kõige parem. Aga peab vabalt liikuma. Et mulle sai päris hea. Et siin nüüd tundub, et ei saa keeramise nagu raskuse järgi seda õiget pinget nagu kuidagi
eeldada, sellepärast et ma tunnen, et enne põhja jõudmist läheb keeramine oluliselt raskemaks, see tähendab, et kork lukustab ennast siia hästi ära, siis loodetavasti ei hakka ennast siit kuidagi välja kerima. Gravitatsioon aitab meid aru saada, kus kohas see õige punkt on. Nüüd kõik nagu liigub, tundub, et sellega on hästi. Okei, siin on paar väikest kruvi veel ja siin käendiku sees on paar väikest auku, et need väiksed kruvid tuleb tegelikult sinna panna sisse, see on seal juhendis natuke eespool näidatud. Milleks auk on, ma täpselt öelda ei oska. Aga see on kõikidel autodel millegipärast. Millekski ta on ilmselt siiski vajalik. Et kui keegi teab, siis võid kommenteerida. Põhimõtteliselt see ava läheb kahe laagri vahele. Et näiteks siit mingit määret sisse pressida, ma ei tea, võimalik, et see on selle jaoks tehtud. Aga ma selles kindel ei ole. Teoreetiliselt, kui siit mingit õli sisse nagu tilgutada, et siis ta tõenäoliselt jõuab küll ka laagritesse. Et võimalik, et on laagrite sisemiseks õlitamiseks mõeldud. Need silla otsad on meil tegelikult koos ja nüüd on võimalik nad panna kinni õõtsuobade külge. Et eelnevalt siis läheb siia iga õõtsooba otsa külge siuke alumiiniumist kork. Ja siis on siin siuksed plastikusseibid, millega saab reguleerida rattakallet. Siia on ette nähtud alla 0,35 mm paks ja üles 0,7. Ja väga mugavalt muidugi siia ei ole mitte midagi peale kirjutatud, kui paks miski on. Et ma pean nad supleriga ära mõõtma ja enam-vähem hindama. See on 1,5. Seda ei tule ilmselt kuskil kasutada. Siis on mul siin 2 õhemat ja 2 paksemat. Et siis see õhem tõenäoliselt on 0,35 mm. Need 2 tükki. Ja need 2 paksemat on, siis peavad olema 0,7. 0,7 läheb üles. Ja selle munaka keeramiseks vist on vaja kasutada 2,5 mm kuuskanti. Keeran ta natukene siin algul keermesse, et ta püsib siin kinni. Siis lisan siia alumise munakotsa selle õhema seibi. Ja keeran ka selle siia lihtsalt natuke kinni, et lihtsalt tailid ära fikseerida. Ja ühtlasi on siis vaja jälgida, et veovilli ots istuks siia outdrive'i sisse samal ajal, kui ma kinni hakkan keerama. Okei, ja kinni ma keeran loomulikult jälle elektrikruvikaga, sellepärast et need on päris pikad siuksed poldid ja neid siit käsitsi lasta võib-olla on natuke tüütu. Ja need istuvad siin päris tihedalt, nagu sellest kruvikast on ka kuulda, et see teeb päris siukest piinarikast häält. Lõpu keeran jälle käsikruvikaga, kui siin midagi veel keerata on, väga ei ole. On siin
käis hirmus kõvasti kinni. Ja kui neid käega üldse jõuab lahti keerata enam, teda väga nagu ei jõua. Okei. See on kuidagi hea teada, et no niimoodi on. Siis paneme selle vasaku poole ka. Tundub, et nüüd on põhimõtteliselt justkui see asi siin koos. Nüüd tuleb panna ta külge, siis saab ära ühendada roolilingid ja esiosa justkui peaaegu et ongi siis valmis. Okei, ma vaatan natuke edasi, et kuhu meil läheb servolink. Kas ta läheb peale poole sinna? Kuhu ühendada servolink, kas siia peale või äkki alla ja vist ikka tuleb peale, sellepärast teistpidi oleks nagu natuke ebaloogiline. Ja siin see manual on ühtlasi tehtud nii nitro kui elektri mudeli kohta korraga, nii et siin on vahepeal mitu lehekülge, mis näitavad, kuidas panna kokku nitro mudelit. Okei, jah, see rooli või servolink läheb sinna, istub peale poole, nii et selle saab hiljem siis panna paika. Praegu on meil vaja kinnitada, mul on vaja panna määre veel tegelikult sinna diffri koja sisse, aga ma lihtsalt proovin, kuidas see asi siin kokku istub. Okei, tegelikult ma saan panna paika. Ja need roolilingid saab kinnitada roolilati külge tegelikult siis, kui sild on juba auto küljes. Nii et ma panen selle, määrin diffri ära ja panen silla auto külge kinni. Selle diffri määrimines on lihtsalt niimoodi, et suure hammaka peale higistan seda musta määret ja samal ajal saab kerida siit edasi selle veovõlliga. Siis jaotub ilusti ühtlaselt see määre siin hammaka peal ära. Ja siin jälle mingi ülemõistuse palju seda määret ei ole mõtet panna. Niimoodi, et kõik on ilusti kaetud. Ja lisaks teen ma alati niimoodi, et tolmu tihendamiseks ma kasutan seda sama musta määret diffri koja nagu ümber. Siis ei saa siia tolmu sisse minna. Siia tuleb panna külge ka pamper. Ja siis saab selle silla siia põhja külge keerata. Need pikad kruvid käivad siis siia kõige ette. Pikemad kui tavaliselt. Aga just selle auto see diffri korpus on ehitatud niimoodi, et siia läheb vaja pikemaid. Nii ja tagumistesse aukudesse lähevad lühemad kruvid, lähevad 4x12, mis peaks olema need. Ühtlasi võib kinni keerata selle kere tugevduse põhja külge, selleks on siia jälle vaja panna üks mutter plastikdetaili sisse. Lõime siit põhjalt õige augu. Siis siit pealmisest plaadist läbi saab kinnitada roolipostid. Ja siin tundub, et lähevad need lühemad M4 kruvid. M4x10 ja siia siis paneme ka
tilga keermeliimi peale, kuna need lähevad metalli sisse. Ehk siis rooliposti sisse. Ja siin väga palju enam polegi jäänud, siin on mul 2 mutrit, 2 seibi, aga need seibid jäävad üle, neid ei ole vaja kasutada. Mutrite osas mul on natuke segadus, et kuhu need peaks minema, aga ma vaatan igaks üks manualist järgi. Võib-olla leiab mõne hea vihje. Aha, okei. Vihje on leitud põhimõtteliselt. Need lähevad, ühesõnaga nendega kinnitatakse amordid torni külge. Siis need 2 kruvi, mis siin on, nendega tuleb panna roolilati külge kinni roolilink. Ja selle juhendi järgi tuleb, siin on 3 auku roolilati küljes, et tõenäoliselt tuleb minna nagu keskteed ja kinnitada läbi keskmise augu. Ja taaskord siia on vaja panna keermeliimi, kuna need lähevad metalli sisse, eks metallmunaka sisse. Igaks juhuks veel vaatan täpsemalt. Aha, okei. Need ei olegi mõeldud keskmise külge, need on mõeldud ühte äärmisesse. Et siis antud juhul justkui kõige auto esiosa poole jäävasse auku. Siin tuleb jälle see kruvi keerata kinni niimoodi, et 2 poolt, seal munaka all on 2,5 mm 60 ava. Et saab need korralikult omavahel kinni. Ja põhimõtteliselt on see esiosa tehtud siia külge ja nüüd saab veel panna amordid. Amortide alumiseks kinnituseks on ette nähtud siuksed sarnased tiftid, nagu läksid Stabika vardale. Amordid, mis me eelmises videos ehitasime siia külge. Mina amordid panen auto külge niimoodi, et see sälk vedrutaldrikus jääb alati välja poole ja ka see pliidimise ava siin amordis. Okei, ja siia tegelikult tuleb panna enne veel. Okei, ühtlasi ma leidsin üles need tiftid, mis siia käivad. Need on siin kotis, mis me varem tegelikult oleme juba lahti võtnud. Need plastiksisud tuleb panna amordi aasedesse. Ei taha väga hästi see minna. Tundub siuke suht õrn tükk, et väga palju jõudu ka ei taha kasutada, ausalt öelda, et lõpetame muidu nii, et see on puruks. Kui see siia enne peale panna, üritada siis, ja siis ta vist ei lähe üldse. Okei, nüüd kuidagi nii-öelda kaameraväliselt ma sain need sisud siia külge, nii et selles mõttes läks hästi. Panen siis need amordid siia külge. Ülemistega on lihtne. Lihtsalt mutrid kinni. Ja siis alumiste puhul tuleb vaadata, kuhu soovitatakse panna outside hole, välimisauku. Soovitatakse panna amort siin kinni. Okei, ja siin keskel on üks auk, kuhu käib see pisikene seadekruvi sisse. Tundub, et see auk toimib mõlema kinnitusaugu puhul, ehk siis ta fikseerib selle kinnitustifti ära nii ühes või nii sisemises kui välimises augus, järelikult on 2 augu vahel siin. See tift ongi juba kinni, et enam ta ära ei tule ja teisel pool samamoodi. Selle auto esiosa on meil kõik koos valmis ehitatud. Et selle koha peal
jääb see video nüüd siis nii-öelda pooleli või saab otsa ja juba järgmises ehitan valmis selle auto tagasilla. Loodan, et kellelgi oli sellest ehitust meie kasu ka ja et on natukene huvitav võib-olla vaadata, kuidas ühte võistlusmudeli kitti ehitatakse. Kui sa seda kunagi varem teinud ei ole, siis on tõenäoliselt mida vaadata. Kui sa oled teinud, siis sa tead, mis siin enam-vähem toimub ja võib-olla nii huvitav ei ole. Aga siis võid kuulata lihtsalt, mida mina siin nagu tähele panen või mida ma kõike valesti teen, et siis pärast parandada saaks. Ja võib-olla on ka natuke huvitav. Aga okei, kohtume järgmises videos. Tänud, et olid jälle minuga.